Өөд білет чүлімді өөдім адырдым. Оғрым сайғырмадым, чеп мия сақ ол. Шонны маңлайымдан күн болып чықтың. Едедім, шоң чүйін елмідан сақ ол. Тешіні қалым чешме чайдан алысы, иінмеді атманынан бір дамжа яғмыр. Сен шонны юрегіме бір чешме таптың. Едедім, шоң чүйін елмідан сақ ол. Кәті төгірігімі тұпанға апланына, Яңғашмадым, білиян саңа бағыл ол. Жоудамы соғыттың, ғышта еліттің, Едедім, шоң чүйін, елмідам сағы ол.